Шьалуа Денис-иԥа Инал-иԥа иҭиҵаауан еиуеиԥшымыз ахырхарҭақәа: аԥсуа жәлар ркультура аҿиара, аетнографиа, алитература, афольклор, абызшәа. Егьа шәышықәсқәа царгьы, аԥсуа наука ианымҵӡо ишьҭаниҵеит. Шьалуа Инал-иԥа диижьҭеи шәышықәса аҵра иазку арҵаҩцәа рконференциа амҩаԥгара даара акраҵанакуеит ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Иара иҳәеит аҵарауаҩ ду илагала шырацәоу абжьара аҵараиурҭақәа рзы арҵагатә шәҟәқәа раԥҵара, ари аконференциа аҟынтә арҵаҩцәа рхазы иалыркаауа шмаҷым. Ари ашықәс азыҳәан еиуеиԥшым ашколқәа рҟны имҩаԥаҳгахьан ашкол хәыҷқәа рыҩнуҵҟа аицлабрақәа, аҭоурых иазку, алитература иазку. Иахьа имҩаԥаагоит арҵаҩцәа рконференциа. Ари даараӡа иара ааӡара аус азыҳәангьы, аҭҵаара-дырра арҵаҩцәа рыҩнуҵҟа уаҩҵас иахәҭоу аҩаӡараҿы анахагалара азыҳәаны зҵакы дуу аус мҩаԥгатәуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ари аконференциа рхы аладырхәит 100-ҩык инарзынаԥшуа арҵаҩцәа, урҭ рахьтә ааҩык ажәахәқәа ҟарҵеит. Урҭ азааҭгылеит Шьалуа Инал-иԥа иҭҵааратә усура, абызшәа алахьынҵа амилаҭ ирлахьынҵоуп, Шьалуа Денис-иԥа алитератураҭҵааҩык иаҳасаб ала уҳәа ажәахәқәа ртематика ҭбаан. Аконференциаҿ дықәгылеит Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Иара дазааҭгылеит Шьалуа Инал-иԥа аҵара-ааӡаратә процесс инапы шалакыз, иҵаҩцәа дшырзааигәаз атәы. Шьалуа Инал-иԥа иԥсҭазааратә мҩаҿы иалукаартә иҟоуп арҵаҩратә-ааӡаратә усура. Акырӡа азҿлымҳара риҭон изызҳауаз абиԥара. Иусура еиҳараӡак Аԥсуа институт аҟны ишымҩаԥысуазгьы, есымша дрыдҳәалан арҵаҩратә институт, анаҩсан Аԥсуа университет ҳәа изыхьӡхалахаз. Аконференциа зхы алазырхәыз арҵаҩцәа ирҳәон рхазы иалыркааз шмаҷым. Сабина Қаԥԥҳа Гәыԥынтәи дааит. Лара илҳәоит аҵарауаҩ ду Шьалуа Инал-иԥа рқыҭа дахьалҵыз дара рзы ишгәадуроу. Гәадурас иҳамоуп Шьалуа Инал-иԥа ҳқыҭа дахьалиаз, Аԥсны анҭыҵеицырдыруа. Алитература ҵаамҭақәа рацәоуп, ҳара рҵаҩык иҳасабала ҷыдала ихәарҭоуп, цхыраагӡоуп, фызшьа амаӡам, еилҳарго аҩымҭақәа зегьы еилыркаагоуп. Шьалуа Инал-иԥа изку арҵаҩцәа рконференциа иалахәын иара убас арҵаҩцәа ҿарацәагьы. Дара ирҳәон рԥышәа аизырҳаразы ари аконференциа ихәарҭа дуны ишыҟалаз. Аԥышәа змоу арҵаҩ сакәӡам, уажәоуп иара аԥхьатәи ашьаҿақәа саналага, убри аҟынтә ариҩыза амасштаб змоу аконференциа алахәра са сзыҳәан даараӡа ихҭыс дууп сҳәар ҟалоит сара. Иара ари еиԥш иҟаз аҵарауаҩ хымԥада ихьӡ ашкол хәыҷқәа ирдыруазароуп. Убри знапы иану ҳара ҳауп ҳәа сыԥхьаӡоит. Аконференциа мышкы акәын иахьымҩаԥысуаз. Иазгәаҭатәуп уи аамҭа иалагӡан Шьалуа Инал-иԥа ирҿиаразы ироуз адыррақәа шмаҷым. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.